الزاكيات لله. الزاكيات معنى جميع الأعمال الصالحة المزكاة. وكلمة الزكاة ما كانت نشرح ذي تعرفت تحمل كلمة الزكاة، يزكو، كلمة الزكاة تحمل عدة معاني. المعنى مزوارو، المعنى البركة. البركة. Mačči yiwen ixeddem zzakat, isufuɣ zzakat, ncallah ad t-id-taweḍ lbaraka. As-yefk Rebbi lbaraka di tezmert-is, di rrezq-is, xaṭer yettɛeccir, izekki. Ila lmeɛna wis sin, اللي هو معنى النماء, d annerni. Yiwen ma yettzekki, yettɛeccir, Rebbi as-d-yernu, as-yefk zzyada deg wayen i yekseb, zzyada. Ila lmeɛna wayeḍ, meɛna n tezdeg, التطهير. ولكن التطهير لمن؟ تفضلوا. الزكاة تطهير لمن؟ Tezdeg i wumi? I lmal, meɛna ma yella, kemmlet. نفس من؟ نفس المزكي, win izekkan, rnut. للنفس المستلم. المستحق للزكاة، المستلم. يطهر من الحسد. Tsekkin i tlata. Tamezwarut tezdeg i rrezq. Ulac wara s-yin rrezq-iw d leḥlal. Akken yebɣu yella ttaǧer yeḥrec, yeḥrec, yezmer ad yeɣleḍ di ṣṣerf. Bac ad tesɛuḍ 40 duru, terriḍ-as 100 frak. Ha tekcem-d 100 frak mačči inek. Rebbi yeẓra-tt, kečč ur tt-teẓriḍ ara. Ɣas s lḥusn n nniya. Yezmer ad tɣelḍeḍ, ad iɣleḍ ttaǧer di lmizan. Yezmer, leɣlaḍ yella, yella. Ṣafi, zzakat la tzizdeg akk rrezq. Lmeɛna wis sin, am akka d-nenna, يعطيكم الصحة, zzakat tezdeg i lmuzekki. Netta beddat, tezdeg i tnefsit-is, i wallaɣ-is, i lḥayat-is, إلى آخره. وكذلك المتلقي، المستلم، المستحق للزكاة، xaṭer même netta yezmer deg wul-is ad irfed kra lumuṛ diri-tent. Ger wugad, tafeḍ, mi iwala yiwen yerwa, yesɛa, ad t-yeḥsed, ad t-iɣac, ad t-ikreh. Neɣ ala? Walakin ma yella lɣaci ttsuffuɣen zzakat, igellilen-nni ad izdiyen wulawen-nsen, ad as-inin i imerkantiyen-agi ur ɣ-ttsun ara s leɛcur. Nekni ilaq ad ten-nḥemmel. A win isɛan ḥaǧa diri-tt deg wul-is, ad tt-izizdeg, ad tt-ikkes. Ṭabɛan s lqudra n Rebbi ara tekkes. إذن، والمراد بها جميع الأعمال الصالحات.